Bisho burum ni haike taklai 2026 bisho ba Dumborti thumuk mela haike ba Hangrai ter Phailaijak tini nishmi tini January tani chitham shalmari krak shalnishimi o Hangrai ter Phailaijak khana jorati Phailaijak nai khana January tani chiburi shalmari Swrangchal jorati o Hangrai ter Phailaijak nai shalni bagai aro kabangma Tripura hasini borobrok Bekreng Khibinani Mwtai Khulumnani tei tuitu kulaina bagai Phailaijak Shampa tongnai rokbo phaima bai baksa hakchlo tongnai kabangma lukurokbo Phailaimani mangpili kasifeke abukare jatre jat chamung rokni phalnok rok tongo richom rokni phalnok rok tongo hakchalni phainai rok richum kombolok tubui achuk laijak nasing laijak Bekreng Khiblaina bagai nasing laijak tuitu kuna bagai baksa ba Mwtai rilayo tuitu kubo Baksaba Chiburi Shalmari Nasing Laijak tuitu kuna bagai Mwtai rina bagai Abahaino chaklaya hoilaya mangpili kasifeka Hangrai ter kitingai Tini Hangrai ni shalo titi edisi jotono hamjangma tei kha kahamya faro Jung jotono chini ha tei dafani hamkrai nyo chini shuri mau na deklainai